Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita ketemu lagi. Langsung saja saya akan melanjutkan sharing seputar pijat. Kali ini saya akan memijat untuk mengatasi batuk. Jadi kali ini saya akan tunjukkan titik untuk mengatasi batuk, untuk meredakan batuk, mengurangi rasa gatal di tenggorokan. Jadi batuk ini sebenarnya reaksi alami tubuh untuk mengeluarkan zat atau partikel yang akan masuk ke saluran bawah pernapasan. Jadi batuk ini reaksi alami tubuh yang positif agar tidak ada zat yang masuk ke saluran bawah pernapasan. Namun jika batuk itu berlanjut, itu artinya sebaliknya ada permasalahan di pernapasan. Bisa jadi disertai dengan demam, pilek, pusing, tenggorokan sakit. Oke, jika teman-teman mengalami seperti itu, tenggorokan terasa gatal, batuk, mungkin juga pusing, silakan teman-teman mencoba untuk memijat titik refleksinya. Titik refleksinya ada di tenggorokan. Oke, langsung saja kita pijat titik refleksinya. Cara memijatnya kita bisa menggunakan ujung ibu jari tangan. Jadi titiknya persis di lekukan leher bawah. Jadi di titik ini, kalaupun kita sedang tidak batuk, jika ditekan kadang kita batuk. Ini artinya ada reaksi tubuh untuk mengeluarkan zat-zat yang ada di saluran atas pernapasan agar tidak turun ke saluran bawah pernapasan. Jadi jika nanti pada saat memijat ternyata batuknya bukan tambah sembuh tapi kita tambah batuk semakin menjadi-jadi, itu artinya ada reaksi tubuh untuk mengeluarkan zat-zat yang ada di saluran atas pernapasan. Ini teman-teman bisa dilakukan kapan saja karena ini sangat mudah. Selama ini saya selalu memijatnya jika tenggorokan terasa gatal, jika saya batuk, baik itu disebabkan oleh makanan atau faktor lain, mungkin juga lagi kebanyakan merokok. Oke teman-teman, silakan dipraktekkan. Jika teman-teman lagi batuk, tenggorokan rasanya gatal, silakan dipijat di titik tersebut.
Oke, semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu di video-video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.